O mokolni muktwi chwng chenmani bagwi ya. O mokolni muktwi chwng bubagrano sokat yaphar manliya o chini achukthairokno. Yaphar manliya kwplai wngwi bubagrano o achukthairokno chwng sokat yapharnani hinwi tongmarok yaphar manliyani bagwi se kha sao, kha dugu, mokolo muktwi kwlaio. Aro chwng paiya wngmani bagwi ya, chenmani bagwi ya, o chini mokolni muktwi. Chwng chini logi songrok bai eba chini sengkrak tei sengkrakjwkrok bai Bidhan Sabha o thangwi, Assembly o thangwi o Greater Tipraland ni kokno sawi tisai manglak, khorang sarwi manglak, rogi ri manglak borokno. O chini chobani sanmung, movement ni sanmung, Greater Tipraland ni khorangno Assembly o thangwi kok sai nani no chwng borokno logi ri manglak. A bagwi se tabuk muktwi kwlaio, kha khamo, kha dugu, Tiprasarokni kokno uansugwi, Tiprasarokno nugwi, o ani ganao bwchajak TWF, YTF tei chakra chakrajwkrokno nugwi. A bagwi se kha dukjak, kha hamya wngjak, mokolo muktwi kwlaijak. Phiyaba o mokolni muktwi hao ta kwlaithung. Chwngno teibo kwrak khai tisathung, bwskango choba khlainani bagwi chwngno teibo kha thon riwi chwngno swkangwi twlangnani bagwi o muktwi chwngno muitu khlai rithung. Chwng choba ma khlainai, paithak nai no ma yakarnai o chini Greater Tipraland ni chobao. O muktwi, muktwi wngwi hao ta kwlai sithung.